Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar! Siz bu afta devamında olıp keçken müim yañılıqlarnen beraber bugün Skype vastasınen Qırımtatar Milliy Meclisinen bağlanmağa tüşünemiz ve afta devamında olıp keçken haberlernen tanış etemiz. Qıymetli teleseyirciler, sizge malüm olğanı kibi, bugün Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplaşuvı olıp keçti. Bu toplaşuvda muzakere etilgen meseleler, köterilgen ve yapılacaq tedbirler neden ibaret? İşte bunen bağlı bizim bir levhamız bar. Jurnalist Şevket Nimetullayev, biz onı er vaqıt Albatlı deymiz, mahsus levha azırledi. Keliñiz bu levhanı baqayıq beraber. Meclis toplaşuvına 33 azadan 24-i keldi. Meclis reisi uzaqta olsa da, çet elden Skype vastasınen Meclis toplaşuvına qoşuldı ve onı açıq olaraq ilân etti. Kvorum yeterli ve bu sebepten men Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplantısını açılmış olğanını ilân etem. Meclis azaları kün tertibine sekiz meseleni tasdıqladılar. Muzakereler esasen Meclis azaları, idaresi ve prezidium faaliyetinen bağlı oldı. Keskin sualler baqılacağı içün esas munaqaşalarnı kamerasız ötkermege qarar aldılar. Al-azırda akimiyetten işbirlik yapqan Meclis azalarına nisbeten Meclisniñ qararı qabul etildi. Bu qarar boyunca Meclis prezidiumınıñ azaları olğan Zaur Smirnov, Teyfuk Gafarov ve Remzi İlyasovğa nisbeten ayrı ve farqlı qararlar qabul etildi. Касательно Смирнова Заура было принято решение о освобождении его от занимаемых должностей, собственно, как и анонсировалось ранее. Речи об исключении указанного лица и других из состава Меджлиса речи не могло быть, потому что это исключительная прерогатива Курултая крымско-татарского народа. Мы взяли на себя как бы смелость приостановить деятельность трех членов Меджлиса, это Тейфука Гафарова, Ремзи Ильясова и Заур Смирнов с поправкой на то, что он сам своим заявлением приостановил речь в работе Меджлиса. Yuqarı aytılğan insanlar boyunca tam qarar endi Qurultay sessiyasında alınacaq. Şimdilik ise olar Meclis toplaşuvında iştirak etmeycekler ve reislik etken idarelerden boşatıldılar. Muzakere etilgen meseleler boyunca Meclis azalarınıñ farqlı çıqışı ve teklifleri bildirildi. Те, которые ошибаются вот сейчас, идут в разрез Меджлису, пусть они подумают о своих будущем, о своих детях, которые будут подрастать, подрастут и скажут: «Отец, ты что сделал, почему ты ошибся и вред нанес моему народу?» Это чтобы внуки им не сказали. Ötkerilecek Qırım Yuqarı Şurasına ve yerli idare organlarına saylavlarnen bağlı mesele boyunca Meclis azalarınıñ teklifleri kesen-kes oldı. Saylavlarda iştirak etmek kerekmey. Учитывая ту политическую ситуацию, которая возникла еще с февраля месяца в Крыму, то мы должны просто понимать, что, ну, сегодня ситуация достаточно сложная вообще в понятии признания этого региона как региона. И поэтому мы должны здесь понимать и ни в коем мере не, скажем, участвовать в легитимизации тех процессов, которые не признаются всем миром. Meclis toplaşuvında açıqlanğanına köre, tahminen 5% qırımtatarları saylavlarda öz namzetlerini köstergenler. Olar arasında tahminen 20 yerli ve regional meclis azaları. Olarnı ise ya da öz namzetlerini almağa, ya da Meclisten çıqmağa çağırdılar. В соответствии с регламентами региональных меджлисов и местных меджлисов будет приводиться те лица, и, к сожалению, но они все-таки есть, пусть их очень мало, должны будут подать заявление, выйти из составов местных органов национального самоуправления, либо снимутся с предвыборной гонки. Toplaşuvda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov tarafından teklif etilgen Qırımdaki vaziyetke dair ariza da qabul etildi. Bu ariza tolusınen milliy neşirler ve Meclisniñ internet saytında neşir etilecek. Şevket Amatullayev, Nariman Çubarov, mahsus bu afta içün ATR. Qıymetli teleseyirciler, sizge malüm olğanı kibi, biz endi anons etken edik. Bugün bizim canlı yayınımızda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı Refat ağa Çubarov olacaq. İşte şimdi Refat ağa biznen canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, Şevket bey, selâm aleyküm bütün semetdeşlerimizge. Çoq sağ oluñız, mına öyle bir imkân, fursatlar bar. Bugün de bugün bizler bu Skype vastasınen olsa da, siznen beraber Milliy Meclisimizniñ yolbaşçısı olaraq bazı bir meselelerni muzakere etmege, bazı bir meselelerni açıqlamağa ve soñki durumnen bağlı meselelerni çezmege imkânlarımız bar. İşte bugün em Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplaşuvı olıp keçti, em siznen beraber bundayın bir canlı yayında subet quramız. Umumen şimdiki faaliyet, Meclisniñ faaliyeti ve siziñ liderlerimiz bugün Ukrainada ve tış memleketlerge yapqan çalışmalar neden ibaret, Refat ağa? Soñki künlerde men bir-eki ülkelere ziyaret yaptım, çünki episiñiz añlaysıñız ki, menim bu vazifelerimden birisi şimdi milletimizin aqlarını bu bütün halqara teşkilâtlar tarafından diqqatlarını çekmek içün çoq yerlerde añlatmaq kerek, tazeleştirmek kerek, bildirmek kerek. Ve bu sebepten men bir-eki kün Avstriya, Venada olıp, oradaki bazı bile araştırma institutlarınen beraber, oradaki bilgili gazetecilernen, jurnalistlernen, birinciden Almaniya ülkedeki, ülkenen bağlı jurnalistlernen bile bir körüşüv yapıp, orada açıqlamalar yaptım. Çünki bizler içün çoq müim ki, önemli çoq, nasıl bu ülkelerde Qırım durumını añlayırlar ve nasıl qırımtatarların vaziyetini bileler. Ondan soñra bu Riga, Latviyaya buradaki bir merasime qoşuldım. Olar bunı, bu merasimge qırımtatar milletimizin liderini Mustafa ağanı ve Qırımtatar Milliy Meclisini davet ettiler. Büyük bir halqara bir forum oldı. Ondan da başqa tünevin Latviya Dış işleri baqanınen Edgar Rinkeviçnen ayrı bir körüşüv keçirdik. Edgar Rinkeviç eki-üç kün evelsi buraya Almaniyanıñ ükümet başı Merkel geldiğiniñ ziyaretiniñ neticelerini bize añlattı. Mustafa ağamız bugün sabadan Saat yedide Kiyev'e buradan ayırıldı, çünki Mustafa ağamıznıñ da üyleden soñ Kiyevde Merkelnen körüşüvi bar ve işte bu işler orada devam etilecek. Men qısmet olsa buradan yarın saba men de Kiyev'e ayırılacam. İşte, dünyağa bütün durumımızı añlatmaq içün ve dünya Qırımğa ve qırımtatarlarınıñ aqlarını qorçalamağa diqqatlarını çekmek içün işlerimizi bile planlaştırıp devam eteyik. Refat ağa, işte, şu anda em Milliy Meclisimizniñ yolbaşçısı olaraq, al-azırda büyük bir tedbirler içerisinde, men añlanıma köre, em bu çalışmalar ötkerilecek forumğa da bir belli bir derecede azırlıq olaraq körüne. Aytmaq isteyim ki, bu halqara teşkilâtlarnen ve umumen dünya emiyetine malik olğan insanlarnen qırımtatar halqınıñ problemalarını kötermek, açıqlamaq, Bu yıllar, seneler devamında Milliy Meclisimiz tarafından alıp barılğan siyaset edi. Siz bu siyasetniñ içerisinde neticelerini bazı bir şey noqtalay bilesizmi, köre bilesizmi? Bilesiñiz, burada çoq açıqtan söylemege isteyim, kerçekten de evelde bu senelernen añlatmaya tırıştığımızın ve istediğimiz qadar neticeleri olmadığı endi artımızda qaldı. Öyle oldı ki, yazıqlar olsun, amma balaban bir belâ başımıza, quru bizim başımıza degil, aslı Avropanıñ, bütün dünyanıñ başına öyle bir belâ gelişi kerek edi de, dünya qırımtatarlarnı añlamağa başlasın. Kerçekten de bugün ne yerge barsaq ve ne yerde qonuşsaq, Bu bütün qonuşmalarımızın, bizim taraftan da quru degil de, bizim partnörlarımızın tarafından qırımtatar milletiniñ problemaları ya da qırımtatar milletiniñ durumu birinci sırada. Qırım meselesi çezildiği vaqıt qırımtatar meselesi aynı şu sırada olacaq ve qırımtatar milletin aqları qorçalamaq degil de, tanılmayıcaq Qırım etrafında ya Qırım meselesinde soñki noqta qoyulmaycaq. Buña eminimiz biz. Bunı biz körüyik şimdi. Refat ağa, siz bugün Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplaşuvı olıp keçti. Bu toplaşuvda qabul etilgen qararlar, vesiqalarğa umumen siziñ noqtai nazarıñız ve qıymetiñiz? Oradaki meclisteki çalışqan arqadaşlarımız ne qadar bile ağır durumda qararlar qabul etmesine mecbur olğanlarını biz dışarıda, mecburiy olsaq da dışarıda olğanımızdan çoq yahşı añlayıq. Ve işte oradaki meclis tarafından qabul etilgen bütün bu qararlarımızı yerine ketirmek içün hepimiz bile birligimizi mıtlaq saqlayıq. Şimdi bu Qırımtatar Milliy Meclis alğan qararlarını yerine ketirmek içün yerli meclislerimiz, regional meclislerimiz, toplumımızda bile attik ve milliy duyğularını bile bütün cemaatqa dağıtqan insanlarımız çoq çalışması kerek. Yazıqlar olsun, bazı arqadaşlarımıznen biz endi böyle uzaqlaşmağa mecbur olduq, çünki 33 dane Milliy Meclis azalarından üç dane meclis azamız, elbette, Allaya şükür, o qadar çoq degil, amma er bir insan bizim içün çoq önemli ve er bir insan toplumdan ayırıldığı vaqıt bizge bu yürekimize çoq bir yaralı kele. Amma işte üç arqadaşımız, ne deyim size, bile yımşaqtan diplomatik şekilinde printsiplerden taydılar. Ve printsipten tayıp da işte kendi menfaatlarını ögüne aldılar. Bu arqadaşlarımıznen biz Meclis tarafından kerekli qararlar alıp, bu arqadaşlarımıznen biz endi uzaqlaştıq ya da oları uzaqlaştırdıq Meclisten. Amma Meclis, bu tayğan Meclis azaları, gene de hatırlatmağa isteyim, 33 dane Meclis azasından üç danesi taydı. Bularnıñ vazifelerinden boşatmaq içün, elbette, Qırımtatar Milliy Qurultayınıñ toplantısı kerek. Ve, inşallah, bilgili bir zamanda bu Qurultayın toplantısını da keçirik ve Qurultayımızın delegeleri er bir meclis azasına qıymet keser. Refat ağa, bu soñki sual. Qurultay aqqında ayttıñız da, Qurultay ötkerilmesinen bağlı belli bir çalışmalar ötkerilemi? Şimdi biz Qurultaynı keçirmek içün quru kendimizin bu areketlerimizi ne qadar bile kerekli alıp barsaq da, amma bu yeterli degil. Etrafımıza baqmağa kerek. Şimdi bu Rusiye-Ukraina arası daa çoq zorlaştı, kendiñiz bilesiñiz, orada haberleri alıp duruysıñız. Ve daa işte bu büyük dünya krizin daa soñuna ya da bilmeyim bile yımşaqlığına daa gelmedik hepimiz. İşte etrafımızdaki bütün bu olğan olaylarğa Qurultayın keçirilmesi de bağlı. Çünki Qurultaynı toplamaq içün bizge bilgili siyasiy şartlar kerek ve bu şartlar yerine ketirilmesi quru bizge bağlı degil. Orada, oradaki şimdi Qırımnı basıp alğan akimiyet milletimize ya da Qurultayın delegeleriniñ başına daa çoq zorluqlar çıqardığını biz iç istemeq. Amma buña emin oluñız, böyle kerekli ve de uyğun olduğı zamanda Qurultayımız toplanıp, milletimize çoq böyle uyğun olğan ve kerekli olğan qararlarnı vaqtını qabul eter. Refat ağa, bizde canlı bağda oldıñız. Çoq sağ oluñız, biz sizge teşekkür bildiremiz. Bunen beraber şunı da aytmağa isteyim ki, ileride de bu siyasiy vaziyetten dolayı sebep biz böyle formatta siznen beraber bağ qurmağa mecburmız ve ileride de bunı devam eterik dep tüşünem. Şevket bey, men mümkün olsa bu siziñ sözüñizden soñ daa bir şey söylemege isteyim de, çünki çoq insanlar menden çeşit bile yollarnen bağ tutalar, elektron şekilinde telefonlar açalar, bazıları Kiyevge kelip qaytalar. Elbette, men çoq oradaki olğan duyğuları ya da oradaki olğan bazı, bilmeyim bile, farqlı fikirleri bilem. Ve men buları şimdi bile kendi qafamda bile toparlayıp, böyle bir fikir seslendirmege isteyim ki, arqadaşlarımız ne qadar bazıları bile kendilerini endi bile beceresizlik kibi körseler da, amma kendilerine quvet, küç almaq içün qomşularınen, oradaki köydeki cemaatnen, din cemiyetlerinen birleşsinler. Adamlar bile kendileriniñ ağır tüşüncelerinde bazıları kendileri bir-birinen ya baş-başqa qalmasınlar. Cemaatın içinde er vaqıt olsunlar, o vaqıt qolay kele. Bazıları bizler şimdi dışarıda olduğımıza açuvlanalar. Bir-ekisi maña kendilerin böyle açuvlandıqlarını açıqtan bildireler, deyler ki, bıraqtıñız burada, gittiñiz. Açıqtan söylemege isteyim ki, birinci fursat olğanınen Qırıma kelmeye epimiz, kimler şimdi dışarıda, bizler tırışıyıq bugün ve tırışacaq. Elbette, bu mahkeme yollarınen men Qırımğa qaytmaq içün yollarnı arayım. Amma bilem ki, genel mesele çezilmeyincek, bular bu fursatnı bermeycek kibi körüne. O sebepten arqadaşlarımız bazı bile belki de tikaran uyğun olmağan düşüncelerini ya da işte tikaran esasını körsünler. Esasını körsünler de ve. Bazıları, siz onda Qırımdan dışarıdaki olğan qırımtatarlarnen çoq oğraşaysıñız da, bizni Qırımda unuttıñız diyen aslı böyle fikirleri olsa da, onı taşlasınlar çetke. Öyle degil. Amma kerçekten de mecburmız Qırımdan dışarı kitken bazı insanlarımızın da durumlarınen işte oğraşmağa ve olarğa yardımcı olmağa. Amma er zaman birinci sırada Qırım ve Qırımdaki olğan milletimiz. Bilisiñiz, bile ziyaretlerde olsam da, Kiyevde olsam da, er kün saba, gecesi bu Qırımnen acınen yatam, acınen uyanam. Uyanam ve çünki oradaki olğan anam, aqrabalarım, dostlarım, bütün milletimi böyle iç bir böyle saniye aslı unutması mümkün degil. İşte keldi başımıza bu ağırlıq. Amma biz bundan inşalla keçecek bu ağırlıqtan. Keçecek. Onıñ içün cemaatnen beraber olayıq da, bir-birimizi saqlayıq. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Qıymetli teleseyirciler, bizde canlı yayında, canlı bağda Skype vastasınen Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yolbaşçısı Refat bey Çubarov oldı. Çoq sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Sizlerge malüm olğanı kibi, bu aftanıñ içerisinde olğan eñ diqqatqa lâyıq adiselerden biri, bu, elbette, Bağçasaray rayon memuriyetiniñ yolbaşçısı, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azası İlmiy bey Umerovnı vazifeden boşatıluvı. Daa doğrusı, özü ariza berip, özü boşağanı. Lâkin bunen beraber bir sıra meseleler açıq qalmaqta. Açıq qalmaqta bizim cebaatımızda, açıq qalmaqta toplumda, açıq qalmaqta umumen bizler içün. Bu munasebetnen biz studiyamızğa İlmiy bey Ümerovnı özüni davet ettik. İlmiy bey, hoş keldiñiz. Sağ oluñız, selâm aleyküm. İşte, İlmiy bey, men endi çoq izaatlama istemeyim bu olıp keçken bazı bir şeylerni, vaqialarnı, lâkin qararnı siz özüñiz aldıñız. Bu qararnı almağa sizge kim mecbur etti, ya ne sebep oldı? Eñ esas sebep, elbette, mına bu on altıncı mart künü olıp keçken referendum ve onıñ neticeleri. Men tam bu vaqıtte, daa referendumğa azırleneyatqan vaqıtte, Qırım kerçekten de Rusiyağa qoşulsa, men bu ükümetnen çalışmaycam dep öz-özüme söz bergen edim ve onı saqlamay edim, er vaqıt ayta edim. Şimdiki Qırımnıñ yolbaşçıları tarafından kerçekten de maña bir türlü şikâyetleri iş boyunca yoq edi, amma böyle serbest fikriñni aytmağa aytqanıñı istemeyler olar. İstemeyler dediñiz, sizge bu yönelişte basqı yapa edilermi ya da ayta ediler, niçün böyle yapaysıñ, niçün böyle aytasıñ? Basqı yapmay ediler, kimerde işte ükümet başlığı ya telefon vastasınen, ya da körüşken vaqıtte ayta edi, sen Rusiye devlet hızmetçisi olasıñ, hızmetçisisiñ ve niçün öyle aytasıñ, Rusiyada öyle qanunlar öyle Öyle olmay, dey edi da. Bir-eki kere ayttı onı da. Amma ondan soñ ille aytıp taşlay edi, iş boyunca saña bir türlü şikâyet yoq, sen devam ete ber, çalışa ber. Men özüm içün, kerçek aytsam, sentâbrde olacaq saylavlarğace çalışacam da, ondan soñ çalışmaycam dep qarar alğan edim özüm içün. İlmi bey, siz bu aqta ayttıñız, bu qararnı aldıñız, siziñ şahsiy, elbette, bu qararıñız. Aytmaq isteyim ki, sizni Qırımtatar Milliy Meclisi teklif etken edi. Cemaatçılıq qol tutqan edi. Siziñ bu vazifede çalışmañızğa aman-aman doquz yıl devamında çalıştıñız. Aytmaq isteyim ki, ya umumen halqımız, cemaatçılığımız, Milliy Meclis siziñ bu çıqarğan ya da yapqan arizañızğa nasıl qıymet kese? Bilesizmi, böyle ayırdı İlmi Ümerov boşalsın degen bir qarar elbette alınmadı. Amma umumiy alğanda, baqıñ vaziyet nasıl olıp qaldı. Mustafa ağanı Qırımğa cibermeyler. Meclis reisini Refat Çubarovnı Qırımğa cibermeyler. 18 mayısda qayd etmege yasaq ettiler. Bayraq kününi qayd etmege yasaq ettiler. Ve mına yaqın vaqıtte 23 avgust künü olıp keçecek stalinizmge qarşı hatıra kününi qayd etmege yasaq ettiler. Amma oña baqmadan özleriniñ merasimlerini epsini ötkezeler ve daa tünevin Rusiye bayrağını kününi, bayraq kününi qayd ettiler ve böyle keñ seviyede qayd ettiler. Demek, qırımtatarlarnı bir yerge toplanğanda sıcaq teksir etecek eken, bularğa teksir etmey eken sıcaq. Bilesizmi, böyle vaziyette men özümni. Bu komandada ve olarnıñ arasında başqa körmeyim. Men çalışıp olamayım olarnıñ arasında, çünki menim özüm fikirim bar, men serbest bir adam özü duymağa isteyim er vaqıt ve ele de duyacam, em ele de çalışacam, İlmi ele bey, de ya alıp baracam özüni. siz bu aqta aytar ekensiz, men bir kereden qıyas etmege isteyim, al-azırda bu meclis azaları bar, em parlamentte çalışalar, Devlet şurasınıñ reis muavini olaraq em çalışalar, şeer şurasında şeer reisiniñ, şeer yolbaşçısınıñ muavini olaraq, em akimiyette, ükümette çalışalar bizim vatandaşlar, daa doğrusı meclis azaları. Demek, olarğa bu şey tesir etmey. Bilesiz, men ayırdı insanlarğa bir şey aytmağa istemeyim, adlarını aytıp, amma men bilesem, episi öz-özüni tanırlar. Men şimdi aytacaq sözlerde. Biz 91 senesinde Qurultay keçirgende deklaratsiya qabul etken edik ve o deklaratsiyada Ukraina çerçevesinde avtonom cumhuriyeti aqqında söz yürsetken edik ve onı deñiştirmedik, Qurultay başqa qarar almadı. Şimdi sıñırlar deñişti, devlet deñişti ve bu devletin strukturalarında çalışmaq, Bilmeyim, fayda ketirerim, ketirmezim, amma bizim özümizniñ alğan qararlarımızğa ayqırı. İç olmağanda bu adamlar şimdi körsettiler, Meclis qararlarını vıpolnât etmeyceklerini körsetip oldılar. Amma ne yapacaqlar, ne yapıp olacaqlar, nasıl fayda ketirecekler, onı vaqıt kösterer. Men bilesem, bu yerde yaşağan, bizim, umumen Bağçasarayda, Bağçasaray rayonında yaşağan bizim vatandaşlarımıznıñ meseleleriniñ çezilüvi Elbette, o, o insanlarnıñ özlerine bağlı. Ne derecede olar birlik olsalar, ne derecede olar daa ziyade bir-birlerine yaqın olsalar, o, onıñ neticesinde bir çoq işlerniñ ve yapılacaq tedbirlerniñ soñuna yete bilirler. Aqılıñızda olsa, üç yıl evel Yuşçenkodan soñ Yanukoviç saylandı prezident olaraq ve meni işten boşatqan edi, epsinen beraber. Amma soñ 21 künden soñ mecbur oldı kene tayinlemege meni namzetimni, çünki Bağçasarayda tek qırımtatarlar degil, tek meclis azaları degil, başqa cemaat da köterilgen edi. Başqa millet vekilleri de, ebet, ebet. Raysovet reisi Aleksandr Torânik o zaman beyanat yapqan edi, men İlminen dört yıl çalıştım da ve onen otvetственность gotov delit dep ariza yazğan edi. 18 dane köy şuranı reislerinden 16 danesi Qol tutqan edi, qol tutıp, ariza yazğan ediler, işten boşamağa azırmız dep. Amma men o vaqıtte qalmağa areket ettim özüm de. Şimdi bu meni özümni istegim ve keçken bazarertesi künü apparatnıy, soñki apparatnıy toplaşuv keçirgen vaqıtte aman-aman zalnıñ, salonnıñ yarısı ağlap ciberdi, men işten boşağanımnı ilân etkenimden soñ. Men bellesem, destek bar ve men siyasetten çetke çekilmeycem. İlle meclis strukturalarında özüme bir. Faaliyetiñizni devam eteceksiz. Devam etmege bir imkân yaratacam da çalışacam. İlmi bey, bu şey aqqında aytar ekenmiz, bu aftanıñ içerisinde siziñ rayonda, Bağçasaray rayonındaki Taubadraq bizler içün çoq qadimiy tarihiy köyde, işte, yañı kilse qurucılığınen bağlı umumen haç tiklenüv Tiklev tedbiri keçirildi. İşte bu aqta bizim bir qısqa levhamız bar, keliñiz onı baqayıq. Üç künden berli politsiya hadimleri haç qoyulğan yerni qaravlaylar, provokatsiyalardan telâşlanalar. Haçnıñ qoyuluvı yerli musulmanlarnı raatsızladı. Olarnıñ bildirgenlerine köre, sürgünlikten evel bu meydanda musulman mezarlığı olğan. Edem Asanov 91 yaşında, bu köyniñ sakini ola. Aytqanına köre, mezarlıq sürgünlikke qadar işletilgen. Balaban mezarlıq edi. Koneçno, balaban mezarlıq edi. Bu, mına bu üyler bolğan yerlerde bütün mezarlıq edi. Bu, üy, bu üyler yoqtır edi mında. Bunda kömülmegen adam qaldı mında. Bütün bizim tuvğanlarımız mında kömüldi. Lenur Vacipov Tavbadraqqa eki biñinci seneleri köçip keldi ve sovetler zamanında qurulğan evçikni satın aldı. Azbarda qazuv işlerini ötkergende, insan naaşlarını taptı. V dvuh basseynah dva yaşçika kosti, golovnıye kosti, tazobedrennıye kosti, vse, vse eto slojili i ponesli, pohoronili eti je kosti na naşe tatarskoye kladbişçe. Haçnıñ qoyuv teşebbüsi köy galavası, Alma taş karyeriniñ yolbaşçısı ve Devlet şura deputatına aittir. Olarnıñ adları hatıra tahtasında yazılğan. Köy şura deputatları bildirgenine köre, soñki sessiya toplaşuvında bu mesele muzakere etildi. Deputat Remziye Kerimova aytqanına köre, bu yerde kilsege ketken köstergiç qoyulması muzakere etilgen, onıñ yerine ise büyük haç tiklengen. Vnaçale, kogda obsujdali vopros, govorili, çto eto budet dorojnıy ukazatel, povorot na monastı'r. A okazalos, çto eto postavili poklonnıy krest, ya tak dumayu. Poetomu, kogda mı, kogda utverjdali na sessii deputatov, mı utverjdali dorojnıy znak na monastı'r. A kogda ustanovili, to mı ubedilis, uvideli, çto eto poklonnıy krest. Vot, poetomu lüdi vozmutilis, çto imenno krest postavili naprotiv musulmanskogo kladbişça. Köy hristianları ise haçnıñ qorçalavına çıqtılar. S nami тоже это самое считайтесь. Положено стоять вдоль этого. Ну поставьте вы что-нибудь свое. Köy şurasınıñ kâtibi Galina Krasnoperova aytqanına köre, teşebbüsçiler bu yerde eski mezarlıq olmağanı aqqında vesiqa ketirgenler. Sessiyağa bu mesele çıqarılğanını red etmey. Lâkin sessiyada qarar tek kerekli idarelerge añlaşma ve izin almaq içün berilgen, qurucılıq içün degil, çünki haç yol areketinden eki metrde turmaqta. Şestogo avgusta byla sessiya, na kotorom proglosovali za ustanovit zdes, no razrešeniya kak takovıh vot dokumentalnih mı ne davali, v protokole bylo govoreno, počemu, po kakoy pričine. Nu nam prinesli bumagu, na kotorom bylo çetko napisano, çto kladbişça zdes net i çto kulturnoye naslediye ne ne vozrajaet protiv ustanovki etogo kresta. Köy galavasından izaat alıp olamadıq, o hasta eken. Al-azırda Yıldız Nuru din cemiyeti köy galavası, müftiyat ve prokuraturağa ariza mektübini yazıp, haçnı musulman mezarlığında olğan yerden köçürip, kilse azbarına tiklemesini talap eteler. İşte, ne aytayım sizge, bu soñu vaqıtlarda olğan kerginlikler, sizge malüm edi, bundan evel de haçnen bağlı bir çoq tedbirler Qırım boyunca ötkerilgen edi. Ötkerilgen edi Sudaqta, ötkerilgen edi Canköyde, ötkerilgen edi, işte, bir çoq regionlarda, Qarasuvbazarda degen kibi. Aytmaq isteyim, işte, bu şey devam etip başladım kene. Bilesizmi, Qırımda adamlar deñişmedi. Kim çalışa edi biznen, bizim yanımızda ve bizge qarşı, ale bu kün olar da çalışalar. Tek o vaqıtte olar bütün malümatnı bere ediler Ukraina yolbaşçılarına. Şimdi kene şu adamlar deputat olaraq, köy şuranıñ reisi olaraq, iş adamları olaraq, spetsslujbalarnıñ adamları olaraq şimdi aynı şu malümatlarnı bereler endi Rusiyağa. Yani vazifeler Olar deñişmedi, deñiştiler, ebet. olar deñiştiler, biz deñişmedik, biz özümizniñ pozitsiyamıznı deñiştirmedik. Ve, bilesiz, er vaqıt saylavlar olğan vaqıtte ve azçıq kerginlik olğan vaqıtlerde er vaqıt qırımtatar kartasını qullana ediler. Em Şimdi siyaset de, içün, elbette. şimdi de qullanmağa tırışalar. Bu siyasetnen bağlı, yüzden yüz. Siyasetnen bağlı ve on dörtünci sentâbr künü olacaq saylavlarnen bağlı. Anda üç tane adamın adını yazğanlar, bularnıñ desteginen bu haç tiklenildi dep. Bir danesi Yuqarı Qırım Yuqarı Şurasınıñ deputatı, bir danesi iş adamı, karyerniñ direktorı ve bir danesi de köy şurasınıñ reisi. Olar, ebette, bizge ses bersinler dep yapalar bu işin. Er vaqıt, saylavlar vaqtında ve şimdi de onı qullanalar ve qullanacaqlar, men belesem, ileride de, qırımtatarlarına qarşı bir-eki adımlar yapsañ, qalğan saylavcılar seslerini istep bereler. Eñ esas bu. Men bilem, bu meselenen oğraşalar şimdi yerli meclis ve regional meclis. Din cemiyetleri, ebette. Din cemiyetleri oğraşalar. Ve bazar ertesinden başlap köy şurasınıñ yanında mutlaq piketler olacaq ve olarnen körüşüvler olacaq ve talap etecekler, çünki müftinen papazın, Qırım papazını arasında añlaşma bar, qaçlar ve başqa simvolika, din simvolikaları qoyulacaqlar ya kilselerin azbarında, ya da mezarlıqlarda. Bu ise qırımtatar mezarlığını, eski qırımtatar mezarlığınıñ yerinde qoyulğan. Men bellesem, onı mutlaq yerini deñiştirmek kerek. İşte, bu aqta aytar ekensiz, men de bizim tarihtan bir qısqa misal ketirmege isteyim. Aqmescit merkezinde bu Vorovskaya ve Parhomenko, Karaimskaya soqaqlarınıñ çatışmasında. İşte, siz körgeniñiz kibi, Kebir camige ketken yol bar, bir yol. Aynı bu yolnıñ üstünde bu kilse bar. Devam etsek, anda Karaim kilsesi bar, işte, kenasası bar. Aytmaq isteyim, episi bir soqaq üstünde. Bundan evel. Yolnıñ bu tarafında eki dane ruslarnıñ ve ermenilerniñ kilsesi de bar. Kilseleri de bar. Aytmaq isteyim, episi bir soqaq üstünde. Demek, çoq bu şeyler bu yıl, eki yıl, on yıl, 20 yıl etrafında degil de, umumen 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl, belkim daa ziyade yıllar devamında qurulğan soqaqtaki, bir soqaqtaki bundayın diniy mensüpliklerniñ timsali ola. Men aytmağa isteyim ki, insanlar o vaqıtta da dinnen bağlı dava çıqarmadılar. Olar bir soqaqtan bir-birlerine kete ediler, hayırlay ediler, bir-birlerine qol tuta ediler, bir-birlerine yaqın munasebetlerini Tek bildire ediler. Yerusalimde degil de, Qırımda, Kezlevde, Aqmeçitte, Bağçasarayda bir-bir yanında kilseler, camiler, kenasalar bir-bir yanında tura ediler ve adamlar Bir-birlerine daa ziyade munasebetlerini samimiy daa munasebetlerini bildire ziyade ediler. yahşı yaşay ediler. Amma şimdi ortağa siyaset kirgen soñ, qırımtatarlarnı sevmemek kirgen soñ, qırımtatarlarına qarşı areket yapmaq istegenleri, ol istekleri olğanı içün böyle şeyler yapalar. Men bellesem, o çoq aqıldan degil, emotsiyalardan ve özlerini saylavlarda rey qazanacaqlarını tüşüneler, başqa şey tüşünmeyler. İşte, bu mevzularnı men qapatmağa istemeyim, çünki bizler epimiz, bütün halqımız, bütün cemaatçılıq, toplum bu olıp keçken vaqialarnen episi eyecan içerisinde buluna. Lâkin bunen beraber bir şeyni de aytmağa isteyim. Bu soñğı yılları devamında bu ATR televizion kanalı tizilgen soñ, bizim matbuat vastalarımıznıñ içerisinde bundan farqlı radio meydanı olsun, bir sıra tedbirler ötkerilmesine sebep olğan Bizim kollektivlerimiz, elbette, bizler de bu toplumda olıp keçken vaqialarnıñ içinde yaşaymız, seslenemiz. Biz de oğa pervasız degilmiz. Aytmağa isteyim ki, bizler halqımıznı birleştirmek ve köstermek maqsadında bir çoq faal areketler yapamız. Lâkin ATR televizion kanalı tek bir qaç insanğa mensüp degil de, saip degil de, bütün halqqa halq içün çalışqanı içün halqqa kirmek, halqqa yaqınlaşmaq ve umumen halqnı celp etmek maqsadında aktsiyalarnı tarqatmaq meselesini ögge qoya. Siz bu şeyge nasıl qıymet kesesiz? Bir aktsiyanıñ fiyatını aytıp olursızmı? Bir aktsiyanıñ fiyatı biñ kümüş, yani rus aqçasınen bir biñ ruble, ebet. Bilesizmi, men şimdi kamerağa baqıp aytayım, siz Aytıñız, canıñız teniñiz kibi aytıñız. Men bellesem, bu çoq doğru ve yahşı areket. Ve halqımıznıñ içinde biñ rubley tapacaq adamlar pek çoq. Ne qadar çoq adamlar birer aktsiya, onar aktsiya, ellişer aktsiya alsalar, o qadar yahşı olur ve ATR telekanalı halqımızğa yaqınca olur. Ve siz de özüñizin qısmım, meni qısmım anda bar dep yaşasañız, ATR meniki dep aytmağa aqqıñız olur. Onıñ içün, men bellesem, yahşı bir areket ve o areketniñ neticesinde kerçekten de halq kanalı olıp qalır ATR. Kerçekten şimdi de halq kanalı o, amma soñ resmiy olaraq da. Ebet. Ne qadar çoq qısmını halqımıznı temsil etken insanlar alsalar, o qadar yahşı. İşte, bu munasebetnen belki meraqlanğan insanlar, elbette, biz olarğa onı bildirmeye isteymiz ki, qıymetli teleseyirciler, bu aktsiyalarnı almaq içün insanlar bizim ATR televizion kanalına muracaat ete bilirler. Bu aqta bizim malümatlarımız bu ATR televizion kanalınıñ saytında bar. Bütün yerlerde bu malümatlar tarqatıla, aydınlatıla, kösterile. Er bir insan kelip, özüniñ arizasınen yazıp, özü ala ve özü bu vesiqalarnı resmiyleştire. ATR televizion kanalı daima bu hızmetler içün açıqtır. Hoş sefa kele bilesiñiz. İlmi bey, siz de bugünki Studiyamıza kelip, böyle fikirlernen paylaşqanıñız içün çoqtan-çoq teşekkürler. Bu afta devamında daa bir meraqlı adise yüz berdi. Bu da Qırım birligi teşkilâtınıñ cemaat teşkilâtlarınen beraber ötkerilgen toplaşuvı. Bu toplaşuv nelerni kösterdi? Bu toplaşuvda iştirak etken insanlar nasıl fikirlerini aydınlattılar? İşte, bu toplaşuvdan azırlanğan Levhamıznı Fatime Seydametova izaatlay. Keçenlerde Qırım birligi cemaat teşkilâtı tögerek masa keçirdi. Toplaşuvda qırımtatar halqınıñ problemalarınen bağlı bütün meseleler, cemaatçılıq faaliyeti ve Qırım birliginen çezilmesi belgilene. Qırım birligi что это означает? Это единство в Крыму. Это единство. Мы должны, мы не можем одинаково мыслить, но мы должны решать проблемы. Вот в чем мы должны быть едины. В решении проблем. Тех вопросов, которые перед нами стоят. Muzakerelerde Milliy Firqa teşkilâtı azalarınen bir sırada krımçaqlar, Qırım saqatlar cemiyeti, bulğar ve poloniya teşkilâtlarınıñ vekilleri de iştirak ettiler. Milliy Firqa keñeşiniñ yolbaşçısı Enver Kantemir Umerovnıñ aytqanına köre, bütün meseleler çezilüvi cemaatçılıqnıñ faaliyetinen bağlıdır. Olar özleri teşebbüs köstermek kerekler. Кроме Общественной палаты, кроме Совета министров, кроме Госсовета, будет некая общественная структура, которая объединяет многонациональные разные э, сообщества и которые могут э, быть как раз тем инициативным э, местом, откуда рождаются новые идеи, в которых обсуждаются новые идеи. Qırım birliginiñ reisi Seytumer Nimetullayevniñ fikirince ise, mevcut meseleler insanlarnıñ saylavlarda iştirak etilüvinen bağlıdır. Lâkin bu teşkilât Devlet şurasına öz namzetlerini keçirip olamadı. Нам надо идти на выборы обязательно, потому что каждый гражданин того государства, в котором живет, обязан идти на выборы, но он должен сделать то волеизъявление, какое там есть, с чем согласен, с чем не согласен. Поэтому мы агитируем для того, чтобы шли, мы должны участвовать в выборах. Я в этом твердо уверен. Sabur din cemiyetiniñ vekili Kamil Ametov ise bütün qararlar ve ötkerilecek tedbirler akimiyet organlarınen añlaşılğan alda ötkerilmesiniñ tarafdarıdır. В уставе каждой организации одним из пунктов имеется такое, такой пункт взаимодействие с органами государственной власти. Вот этот пункт не каждый из нас использует. Да, мы проводим праздники, да, мы проводим встречи, да, мы соблюдаем народные традиции, соблюдаем все. Но время требует, чтобы мы от имени общественной организации, либо коллективно обращались по тем проблемным вопросам, которые требует от нас народ и общество на сегодняшний день. Mevcut problemalarnı o acele şekilde olduqça tez çezilmesine çağıra. Значит, все вопросы, которые у нас на местах находятся, в районах, так, в поселках, нужно инициировать, инициировать. И не надо бояться. Нужно обращаться в сельский совет, районный, городской и до э, э, Госсовета республики. Тогда мы вопросы решим. Toplaşuvda iştirak etken Tataristan Cumhuriyetiniñ Qırımdaki vekili İskender Ahmedov bütün tedbirlerni çoq milletli Qırımda başqa millet vekilleriniñ tekliflerini de diqqatqa alıp çezilmesine davet etti. Noman Челебиджихан говорил о том, что это лидер крымско-татарского народа начала 21 века, 20 века. Он говорил о том, что Крым – это соцветие народов, и, в общем-то, он сравнивал Крым со Швейцарией, хотя Крым, конечно, невозможно сравнивать ни с чем. Malüm olğanı kibi, bundan evel Qırım toplaşuvında bir çoq belli ve belli olmağan cemaat teşkilâtları tizilgen edi. Namus, Yaşlar şurası, Vatandaş, Adalet, İnkişaf, Arqadaş, Qardaşlıq, Borasan, Emel ve başqaları. Olarnıñ sayısı ep artmaqta. Bir çoqları ise saylavlardan saylavlarğa qadar sesleneler. Bir çoqları ise unutıldı. Lâkin kelecekte bu cemaat teşkilâtlarınıñ faaliyetini vaqıt kösterecek. Nevbetteki cemaat teşkilâtlarınıñ cemaat toplaşuvı sentâbr ayında ötkerilmesi belgilendi. Soñki vaqıtları qırımtatar toplumını çeşit taraflarğa dağıtmaq, parçalamaq maqsadında bir sıra tedbirler ötkerile, keçirile. Olarnıñ içerisinde, elbette, din tarafından bizim birligimizge bazı bir meselelerni kerginleştirmek ve çezilüv yollarını aramaq maqsadında işte böyle bir areketler ögge sürüle. Bu areketlerden, elbette, tarihta 200 tahminen yıl evelsi olıp keçken Tavriçeskiy müftiyat etrafında yañı bir fikirler peyda oldı. Bu tizilgen qurum nenen ibaret? İşte bu qurum aqqında ne ayta bilemiz? İşte sizge malüm olğanı kibi, bu aftanıñ içerisinde çeşit matbuat vastalarında bunen bağlı mahsus izaatlar açıqlandı. Bu izaatlarnen bağlı bizim qısqa levhamız bar. Tarihiy malümatına köre, Tavriya müftiyatı Aqmescitte 1794 senesi ekinci Yekaterina fermanınen teşkil etilgen edi. 220 yıl keçken soñ böyle qurum kene ğayrıdan tizildi. Bugün resmiy matbuat vastaları bildirgenine köre, böyle qarar Qırım musulmanları tarafından ötkerilgen syezdde qabul etilgen. Mında Merkeziy diniy idaresi erkânında Tavriya müftiyatı tizilgen. Müfti vazifesine Ruslan Saytvaliyev saylana, yañı diniy yolbaşçısı ise Enver Ahtemov tayinlene. Bunnen beraber resmiy müftiyatqa qarama-qarşıq olaraq Qırım musulmanları diniy merkezi erkânında yañı müftiyat tizile. Qırım cemaatçılığı arasında ise ötkerilgen syezd aqqında iç bir malümat bilmeyler. Soñki haber iyülniñ 30 kününen belgilene. Al-azırda telefonğa kimse cevap bermey. Resmiy adres boyunca ise Zaman tek bir işçinen körüşe bildi, onıñ ise iç bir şeyden haberi yoq. Я рабочий здесь. Я вот постройки. Сегодня здесь был кто-то? Вообще никого. Тут стройка идет, сейчас тут никого нет. Tavriya müftiyat aqqında ve keçirilgen syezdnen bağlı haber Qırım musulmanlar idaresinde de yoq. Müftiyat erkânında al-azırda 350-den ziyade musulman cemiyeti, 300-den ziyade cami ve beş medrese faaliyet köstere. Будь то какие-то политтехнологии или же попытки раскола мусульман Крыма, это для нас не новое, и мы все вместе, мусульмане Крыма, крымско-татарский народ, это только нас сплотит, и мы э, переживем все. Духовное управление мусульман Крыма, оно есть, э, оно продолжает свою работу. Qırım musulmanlar diniy idaresi böyle arekette yarımadadaki islâm ümmetiniñ parçalamaq niyetini tahmin ete. Çünki bundan evel de Qırım diniy merkezi bir qaç yıl evelsi Ukraina musulmanlar diniy idaresi tarafından müftiyatqa qarşı tizilgen edi. Olar tek resmiy Kiyevge boysuna ediler. Endi ise Tavriya musulmanları özlerine yañı şorbacılarnı taptılar. İleride Tavriçeskiy müftiyat nasıl faaliyet kösterecek? Milletimizni birleştirmek maqsadındamı ya da daa ziyade parçalamaq yollarını araylarmı? İşte bundan evel de sizge malüm olğanı kibi Ukraina mahsus bizim diniy toplumımıznı parçalamaq maqsadında Duhovnıy tsentr musulman Krıma degen teşkilâtnı qurğan edi. İşte biz onıñ faaliyetinen çoq yahşı bilemiz. Olar özlerini kösterdiler. İleride daa bu yönelişte neler yapa bilecekler, işte onı vaqıt kösterir. Eñ esası, Qırım musulmanları doğru fikirdeler, olar doğru areket eteler, çünki olar Qırım müftiyatına bağlılar. Bu aftanıñ yekünlemeknen beraber biz quvançlı közaydın haberinen paylaşmağa isteymiz. Aqmescit şeerindeki loqsahanelerniñ birinde üç evlât doğurdı. Üç evlât, üç cigit, üç qaraman. İşte, böyle ettirip milletimizniñ sayısı artacaq. İşte, bu aqta bizim levhamız. Bu batırlar tünevin kündüz yañı dünyağa keldiler. Üyken oğlançıqnıñ çekimi eki kilo 600 gramm, ortancısınıñ eki kilo 400 gramm, üçünci cigit ise eki kilo üç grammnı teşkil ete. Olarnıñ episi sağ-selâmet ve yahşı duyalar. Anası Alime Murtazayevanıñ bildirgenine köre, loqsalıq müddeti sağlam keçti. Böyle kibi közaydın aile içün tesadüfen oldı, çünki sülâlede egizler kimsede olmağan. Я очень довольна то, что у меня три мальчика родилось. Дома старший мальчик, полтора годика. Мы очень счастливы. У нас в роду ни у кого нет ни тройни, ни двойни. Муж очень довольный, он очень счастливый, особенно когда узнал, что у него будет сразу тройня и три мальчика. Qartbaba ve bitalar yañı nesilniñ keleceginen bağlı hayallarnı belgileyler. Olarnıñ aytqanlarına köre, eñ esası balaçıqlar sağlam ve küçlü olmaqnen beraber halqımıznıñ şerefini köterecek insanlar olıp yetişmeli. Мы желаем нашим деткам, чтобы они росли здоровые, чтобы у них было прекрасное будущее, были примером нашей нации, чтобы они всегда нас прославляли. Bahtlı qartbabam. Ana qızımız bizni quvandırdı bek. Ana endi biz altı torun torunımız bar bizim. Eki torun oğlumın i dört torun qızımda. İsteyim bu oğlanlar bizim halqımıznıñ belli adamlarından olsunlar. Doğğan soñ balaçıqlar tolu tibbiyet nezaretini Aqmescitniñ ekinci loqsahanesinde keçtiler. Baş ekimniñ bildirgenine köre, loqsahanede böyle adise çoq siyrek yüz bere. Тройня – это достаточно редкая ситуация вообще в природе, особенно естественная, самостоятельная тройня, которая наступила. Это достаточно редкая ситуация. И мы рады, что произошло это у нас в роддоме, и что с, и с девочкой, и с ее малышами все хорошо, что все в порядке. Ailede endi kelecek yaşayışınen bağlı imkân ve şartlarnı muzakere ete ve azırlanalar. Üç odalıq evde endi üç qoranta yaşay. Olardan yedi kişi üyken ve endi altı balanıñ sesleri yañğıracaq. Жилищные условия у нас, конечно, оставляют желать лучшего. С нами живет наш сын с женой, с двумя детьми. Сейчас дочь с мужем. Здесь тройня будет очень тяжело, потому что слышимость такая в доме, комнаты все рядом. Еще дочь есть, которая не, не замужем. Конечно, желательно улучшить наши жилищные условия для молодых. Balaçıqlarnıñ adlarını da qoymadılar, lâkin bütün ailenen beraber tüşüncede. Loqsahaneden çıqqan soñ büyük aile yañı közaydınlarğa azırlana. Biz fursattan faydalanıp, cesaretli analarğa, cesür analarğa, daa doğrusı qaraman analarğa sabır, quvet ve sevgi tileymiz. İşte olar bizim milletimizniñ kelecegini, yañı insanlar ve yañı nesilni böyle ettirip terbiyalay ve östüreler. Biz olarğa qol tutmaq, yardım etmek, ömür olarnıñ ömür yoldaşları daima beraber olğanlarını isteymiz. İşte, eminim ki, böyle insanlarğa em akimiyet, em cemiyet degil de, bizim toplumımız da yardım eterler. Olarnıñ evleri, şaraitleri, imkân ve çareleri daa ziyade qolaylaşsın. Biz olarğa, qısqa da olsa, muzıkalı selâmımıznı yollaymız. Balam, bu bayraq seniñ, balam, bu topraq seniñ, balam, güzel Krım seniñki, unutma, yavrum, asla unutma. Böyleliknen, qıymetli teleseyirciler, Bu aftamız da soñuna yetti. Barsın böyle quvançlı, közaydın haberleri er bir ailede, umumen milletimizde daima olsun. Er kezni sevinç, sabır ve quvançnen körüşmekler qısmet etsin.